Maafkan kalau kurang rapi, soalnya bikinnya buru-buru. Pasang push lock cara murah meriah. Pasang di bagian belakang dengan membuat mount dari papan PVC. Ukur, lubangi, dan pasang. Pastikan mount terpasang kuat ya guys. Bagian shaftnya dipasang di dalam bodi. Bagian lock depannya sementara kayak gini dulu. Hasilnya seperti ini. Mudah, bisa dipasang sendiri di rumah. Pelan-pelan bikinnya ya guys, biar rapi. See you.